Авӑн уйӑхӗн 17-19-мӗшӗсенче пур суйлав участокӗ те халӑха йышӑнма пуҫлать. Бюллетеньсене пичетлесе пӗтернӗ, территорири суйлав комиссийӗсене ҫитернӗ. Кашни бюллетеньте 2 вырӑнта алӑ пусни, пичет пулмалла. Ҫапла пулсан ҫеҫ чӑнни шутланать. Халӑх сасӑламалли вырӑнсенчен 99 проценчӗ хатӗррине палӑртнӑ. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен кӑнтӑрла хыҫҫӑн пур суйлав участокӗнче те йӗрке хуралҫисем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем сасӑлав вырӑнӗсене суйлав вӗҫленичченех талӑкӗ-талӑкӗпех сыхлӗҫ. Участокри суйлав комиссийӗсен сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсен протоколӗсем электронлӑ пулаҫҫӗ. Суйлав патшалӑхӑн автоматика тытӑмне хӑвӑртрах кӗртес тесе вӗсен пурин те QR-код пулать. Авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ирхине 6 сехет тӗлне сасӑлавӑн малтанхи пӗтӗмлетӗвне тума та май пуррине палӑртрӗҫ ларура. Кӑҫал интерактивлӑ ӗҫ блокночӗпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Кунта 700 ытла тӗслӗх документ кӗртнӗ. Тытӑмӗпе вӑл вулавӑша аса илтерет. Авӑнӑн 17, 18, 19-мӗшӗсенче ҫак проект пӗрлехи портал евӗрлӗ ӗҫлеме пуҫлать. Мӗншӗн тесен вӑл суйлав патшалӑхӑн автоматика тытӑмне кӗрет. Ҫавӑн пекех суйлав комиссийӗн пайташӗсем ятарлӑ мобильлӗ хушӑмпа усӑ курӗҫ. Сӑмах май, ҫак мелпе пӗлтӗрхи суйлавра та ӗҫленӗ. Вӑл мӗн чухлӗ ҫын сасӑлама килнине хӑвӑрт пухма май парать. Суйлав бюллетенӗсене хӑй тӗллӗн тишкерекен хатӗрпе Чӑваш Енре 2018-мӗш ҫултах усӑ курма пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлавра та вӗсемпе туллин усӑ курма палӑртать республикӑн тӗп суйлав комиссийӗ. Паян кун тӗлне КОИБсен шучӗ 132. Паллах, кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ку суйлав тапхӑрӗнче те сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларӗҫ. Закуплены. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли хатӗрсене веҫех туяннӑ: антисептик, ручка, перчетке, маска, пӗр хут тӑхӑнмалли халат тата ытти те. Ҫаксене вырӑна ҫитернӗ. Республикӑри 1108 суйлав участокне кашни кунах вирусран тасатса тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.